Sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün burada uykularınızı kaçıran o dev soruyu kartlarımıza soracağız. Evleneceğiniz kişi kim? Nerede karşılaşacaksınız? Karakteri nasıl? Ve hangi sözlerle size gelecek diye bakacağız. Hiçbir detayı, hiçbir harfi ve hiçbir ipucunu kaçırmamak için şöyle arkanıza bir yaslanın. Derin bir nefes alın ve bu hikayenin sizin hayatınızla nasıl eşleştiğini pür dikkat dinleyin lütfen. Hazırsanız önce kartlarınızı şöyle bir karıştırıp o kadersel kapıyı hep birlikte bir aralayalım. Bakalım bu kişi kim? Hemen şöyle kartlarınızı açmak istiyorum. Çok güçlü bir enerjiyle başlıyoruz. Burada bir değnek kralı. Sanırım biraz kendini işine adamış, çalışmayı seven bir karakter. Evet. Şöyle yapalım. Hemen ek desteden de kartlarımızı açmak istiyorum. Çok güzel bir enerjiyle giriş yaptık. Wow. Bu kişiyle kesinlikle bir kader bağı veriliyor. Sevgili dostlar. Sizin de pür dikkat beni dinlemenizi istiyorum. Evet. Çok derin bir açılım olacak. O yüzden çayınızı, kahvenizi hazırlayın. Haydi hep birlikte bakalım. İki kart da melek destesinden açmak istedim. Birini buraya, birini de buraya alacağım. Şimdi burada aslında çok güçlü bir kişilik gördüğümü söylemekle başlayabilirim. Yani kesinlikle bu kişi sizin kader döngünüzde olan bir kişi diyebilirim. Zaten buradaki bazı kartları anlatmaya başladığımda sizler de bunu hissedeceksiniz. Öncelikle burada bu kişinin şöyle bir dünyevi gücüne bakmak istiyorum. Bu kişi kim, karakteri nasıl diye sorduğumuzda bizler için gelen kart değnek kralı oluyor sevgili dostlarım. O yüzden burada şunu söyleyebilirim ki karşımızda pasif, ne istediğini bilmeyen biri kesinlikle yok. Bu insan vizyon sahibi, lider ruhlu, tutkulu, girdiği her ortamda aurasıyla, karizmasıyla dikkat çeken bir karakter olarak görünüyor. Muhtemelen ateş elementine sahip, Koç, Aslan ya da Yay burcu olma ihtimali çok yüksek. O güçlü enerjisini hayatına entegre etmiş bir karakter. Belki esmer, çekici ve otoriter bir duruşu da var diyebilirim. Ve hemen üzerinde açılan kart Tılsım sekizlisi oluyor sevgili dostlarım. Burada aslında bu kart bana onun tam bir işkolik, zanaatkar ve kariyerinde adım adım tırnaklarıyla kazıyarak yükselmiş biri olduğunu söylüyor. Bu adam ya da hanımefendi kendi hayatını inşa etmek için çok emek vermiş biri. Yani siz bir beyefendiyseniz de bu size bu şekilde geliyor, bir hanımefendiyseniz de aynı şekilde kendinize göre uyarlayabileceğiniz bir açılım. Yani şunu söyleyebilirim, bu insan gerçekten tırnaklarıyla, emek vererek, çaba sarf ederek, kendi emekleriyle bir yere gelmiş bir karakter. Çok üretken, maddi gücünü kendi çabasıyla var eden bir insan. Ama bu sert, çalışkan ve güçlü duruşunun altında ne yatıyor biliyor musunuz? Hemen zaten burada kendini gösteriyor. Kupa Prensi. Bu ne demek? İşte burası kadersel. Tamamen dışarıya karşı kral gibi güçlü bir karakter bu kişi. Yıkılmaz bir insan gibi duran bir kişi. Ama size karşı ruhunun o en naif, en romantik, adeta sevgiye aç,
çocuksu yönünü açabilecek bir karakter olarak görünüyor. Yani dışarıda aslan, hani evde kedi deriz ya tabiri caizse sevgili dostlar. Tam da öyle bir karakter geliyor. Ee, Aynı zamanda bu kişinin size bir çocuk saflığıyla, e, elinde duygularıyla gelmeye hazırlanan bir ruhu olduğunu da söyleyebilirim. Peki bakalım o zaman bu insan şu an kendi hayatında ne yaşıyor ve kadersel olarak sizinle karşılaştığı o ilk an kalbinden dökülecek gizli olan o itiraf ne diye bakıyoruz ve 7 numaralı kart geliyor. Ee, Aslında bu kartın mesajı çok net. Bu kişi ikna etmek istemek veya edilmek, dostluğun aşka dönüşme ihtimali, aşk itirafı, beklenmedik itiraf ve bir yere davet etme şeklinde size geliyor. Dostlarım, bu insanın bilinçaltı diyor ki ben aşktan, kadersel bağlardan kaçıyordum belki de. Hayatı sadece işten ibaret sanıyordum. Sizinle yolları kesiştiğinde aranızdaki o yoğun çekime karşı koyamayacak olarak görünüyor ve belki hayatınızda ilk başta bir arkadaş, bir dost veya iş vasıtasıyla giren bu insan size öyle beklenmedik bir anda öyle çarpıcı bir aşk itirafıyla gelecek ki sizin de onun hayatında e, sizin ve onun hayatınızda asla hani böyle bir şey yaşanmamış ve bu süreçten sonra bu kişi size geldiğinde de hiçbir şeyin aslında eskisi gibi olmayacağını hissettiren bir karakter olacak ve bu kişi sizi hayatının merkezine davet edecek diyebiliriz. Hemen buraya baktığımda zaten Aral geliyor. Namı değer Zümrüdü Ankada diyorum aslında bu kart geldiğinde ben. Çünkü bu ilişkinin aslında her iki taraf için de küllerinden doğma hikayesi olduğunu aslında Aral'ın gelmesiyle birlikte sizlere söyleyebilirim. Geçmiş ilişkilerinizde yandınız, bittiniz. Çünkü burada da bir kılıç üçlüsü gerçeği var. Bir daha asla sevemem dediniz ya. İşte bu evlilik sizin o küllerden yeniden doğuşunuz olacak. Afyon kartı burada sizlere aslında çok net bir uyarı getiriyor sevgili dostlar. Ve şifa kartıdır bu. Çünkü bu kart dışarıdan gelecek etkilere kulağını kapa der. Şu an acı veren ne varsa bu durum iyiye gidecek der. İlişkinizin başında çevrenizde konuşulanlar, olmaz diyenler olabilir bu kişiyle karşılaştığınızda. Ama ruhunuzu o negatif seslere uyuşturmanız gerekiyor ki sadece birbirinize odaklanabilirsiniz diye sevgili izleyicilerim. Ve burada masanın tam orta kısmına yakın bir yerde bir alyans kartı var. Kupa prensinin aslında hemen sağ ayak tarafında kalan, yani adım atacak dediğimiz bir enerjideki bir alyans kartı bu. Bu kart kadersel bir evliliğin, resmi bir imzanın habercisidir. Aynı zamanda nişanlanmanın ya da kalıcı bir ilişkinin, sarsılmaz yuvanın en somut kanıtıdır. Bu yolun sonu kesinlikle resmiyet ve zenginlik enerjisine geliyor. Bir diğer kartınız zaten Yakut ile geliyor sevgili izleyicilerim. Bu kart da size aslında aşk ve tutku, saf ve sevgi, yoğun aşk enerjisini getiriyor. Yeni bir aşk geliyor ya da eski yaralar şifalanıyor. Aranızdaki bağ sadece mantık evliliği olmayacak. Aynı zamanda içinizi yakacak bir tutku da barındıracak der. Aslına bakacak olursak. Ve baykuş kartı burada bilgelik, akıl ve sezgi. Yani bu insan sizin hayatınıza bir vizyon katmaya da geliyor diyebiliriz. Size gerçekten vizyon katacak bir karakterde olacak. Hatta birbirinizin hayatındaki gizli kalmış şeylerin gerçeğe çıkma sebebidir aslında baykuş
Yani gerçekten gizli saklı ne varsa bu kişi hayatınıza geldiğinde artık bunların da açığa çıkacağı bir etkiyle geliyor bu kişi size. Ve birbirinizin hayatındaki tüm karanlık noktaları birlikte aydınlatacaksınız da der sizlere. Peki bu karşılaşma neden hemen şimdi değil de o kadersel zamanda olacak biliyor musunuz sevgili dostlarım? Çünkü Kılıç Üçlüsü'nden az önce de bahsetmiştim. Sizlerin geçmiş dönemde öyle bir kalp acısı yaşadığınızı gösteriyor ki bu kart. Belki arkadan bıçaklandınız, belki ihanete uğradınız, kalbiniz adeta üç yerinden kırıldı ve o acı yüzünden hayatınızda bir kısırlık döngüsüne girdiniz. Ama sistem diyor ki dünya kartı geldiğinde, tam bu kart geldiğinde o geçmişte yaşadığınız acı, kederli, eski dönem artık tamamen kapanıyor der. O hayatınızdaki yarım kalmışlık hissi bitiyor. Kadersel bir tamamlanma, bütünleşme ve zafer dönemine giriyorsunuz diyen bir karttır aslında. O yüzden kalbinizi kıran o döngü, bu değnek kralının hayatınıza girmesiyle birlikte son buluyor sevgili izleyicilerim. Hemen bu noktada aslında meleklerin de sizlere verdiği kartlara bir daha bakalım. Tabii ki bir de sona sakladığım bir kart var. Onu da sizlere anlatacağım. Şimdi burada ilk gelen kartımız sinirlendiğinde hizmete odaklan kartı oluyor sevgili izleyicim. Ve bir diğer kartın şarkı söyle ve dans et. Yani burada sistem size diyor ki ruhunu özgür bırak, geçmişi, öfkeni, yükleri bedeninde sıkıştırma, hareket et, enerjini yükselt, kendini neşeyle ifade et. Sen frekansını yükselttiğinde o insan sana doğru çekilecek ve son olarak zaman ve kutlama aslında bu kişinin gelişiyle alakalı en büyük ipucunuz oluyor. Çünkü 19 numaralı kartın üzerinde açıkça yazıyor. Doğum günü, yıl dönümü, hediye almak, vermek, kutlama, yeni hamilelik gündemde olabilir. Yani burada aslında ne demek istiyorum? Sürpriz hoş bir an. Bu insanla karşılaşmanız, ciddi bir adıma geçmeniz ya da hayatınızın birleşmesi ya sizin ya da o kişinin doğum gününde olabilir. Bir davet, bir düğünde olabilir. Özellikle sizin doğum gününüz hangi tarihte? Hadi yorumlarda buluşup aslında bu tarihte de gerçek evleneceğiniz o hayırlı kişinin size gelmesinde birlikte manifestleyebiliriz. Herkes doğum gününü yazarak aşkımın bana bu tarihte ya da kader birliği yaşayacağım bu kişinin bana bu tarihte gelmesini niyet ediyorum diye yorumlara yazabilirsiniz. Hatta bu evlilik olduğum zaman hanenize çok hızlı bir şekilde müjdeli bir bebek haberiyle spiritüel bir neşe de getirecek olarak görülüyor. Eski dünya kapandı, yeni dünyanız hayırlı ve uğurlu olsun diyelim. Sevgiyle kalın, şifayla kalın. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, aynı zamanda bu enerjiyi açmak için yorumlarda mühürlemeyi lütfen ihmal etmeyin. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.